Barlo lo. Kebarlo lo, tha chokchedetlo ye. Hello everyone, it's the next day. Kedam aphan ready lo jo. Kachinghon lang, lapu alangli ta ready lo. Kadokave sami vangbomlo, nanglangdun-ik bomnon. Non ke kebarlo jo. Kebarlo. Apor 10:09 AM lo. Yes. Hadak ko-an apor tong le damji ne. Mo nanglangdun-ik bomnon dei ho. Nangmen chethan noi. Ya, hi. Ne Tenson Teron dei ho, evangelist. Evangelist. Puke. Hi, nemen Sayed Ingti. Evangelist. KB. Hala ke? Moina. Mo kadokave aphan sami nangpachini ponbompo, nanglangdun-ik bomnon dei ho. First water crossing kelelo jo. Vangbomlo. Miss Basapi vangbomlo dei. Jo an, jo an ke danger ta alangtum ke. Jo vangpiklo. Kedukpiklo. Oi. Yes. Nonsi 15 minutes bak si dolang. Inglong karlu kecheng sitame ne lakpik anlo. Oh, konat along si damji ma nanglitum aphan nangthan thelang apotsi neli non arlubom ahut nangthandetpo ho. Karbi Anglong pen Kangtuinai Anglong nanglitum kadokave sitame chinihurlo. Singhason Anglong si nelitum non trekking aphan dambomlo. Singhason Anglong mate Inglongpo pu ta pu. Lasi dambomlo, nanglangdun-ik tha. Ghonta ko-an tong nangji ne hadak an kepaleji aphan. Lapen adim sitame koson ne nanglitum aphan paklang ponbompo. Nanglangdun-iknon. Nephi monit atum nangledunbomlo jo. Nephrang ke avepinlo. Third water crossing lo jo. Ni-ot cheplok-lo. Hat chichipo. Oi, nephrang ni nang ta. Third water crossing. Third lo. Pilo mai na. Lapu langmepik jo. Kosonlo, lak-olo ma? Laklo, laklo. Ne lak-olo ta. Ya, lak-olo ma. Oh. Ne ke an ila. Experience dokok bala. Bang yo. Jo. Putum ta. Kala tum ta kelaklo ma? Kelaklo ba. Kelaklo ma? Langjunlo ma? Oh, dei. Oi, ta, ta. Ho, pana lo dun pa jonang po ba. Un-e sita. Pio, pio. Tung long arlubomlo. Long arlubomlo. Akaprek anglong kali. Kechengsi anglong la. Kechengsi anglong la. Dei, kechengsi anglong la, long long. Kopine kelongji aphan pulotangte joike kali. Itum ta non 2 hours 20 minutes nang-arlu-etlo. Kesang thulo ya. Kaprek atum lak-oi lang bon seta ne abangke lakpiklo. Ke an kecho kesang pon ahutlo ya. Pinu. Pu ta koson nangkehai ne, pinu pulo ne. Ni pulo ne. Oh. Pu lokhai. Lokhai ne bag nangkerap pidun abang lo. Ne bag chepon ne ma jomoi na tengtangpik la. Ani chomai cholo. 6 hours hiking pen vang-etlo. Non ke time 4:15 lo jo. Nangkebar ahut ke 10 alom si netum nangbar. 6 hours dam-etlo. Non abangke habit along dovai arong theklong, lasi laso arong ajahak atum keponji pu, lasi asap o neli bang keponpe, sitame kesangdunpo pusi sangkoklo. View ke langmesen jo. Dovai arong lo dei. Dovai arong lo. Arong mane, Thengpi kani arong lo. Oh. Adovai amen ke thengpi kani. Oh. Pok keso, iphu keso, singjam, corona. Labang ke ne keng amek lo, 7 hours 45 minutes an neli endetlo, langmek lu pen Inglongpo an nangkarludun amat ne keng anta mek angse lo. Lahai aphoto abang ke Inglongpo mate Singhason anglong kangtuinei anglong pen kechiklik aphoto lo. Neli hadak le-et pen excitement ong amat video abang enteng nedet, lasi nanglitum aphan lahai aphoto si nangpaklang ik rong lo, langpon iktha.